Dipu rong khilan pen Veskar bianglong Kironialong kapang tirasay kedeng. Balipathar BJP asong asay hemalong kichengsi Gram Sabha amay kangi. Armu okso atung pen Karbianglong kapang tirasay kedeng pen Chiroktok asiki kipi. Kardom Piniadaba birta long pen nilisami marvelous rong parpi. Nonarju iktha birta ang ton pen. Longri ar lokaya mata ingtirjur nangji lapen. Plastic kirim chipahilo nangji pu India Prime Minister kapin khat ateng pen. Pre ni phai hini arni det PR lo ingdeng pharo isira phokep. Kheya po Mahatma Gandhi amhang ke thek arni pacheton dunsi. Kaprek adimalong kapang tirasay kedeng. Dipuarong supi rong khilana hithi pendang lo. Rong khilana dang along an kapang tirasay kedeng ason thotsi Veskar Bianglong District Kironi along ta plastic kapawir asay lapen kapang tirasay kiklem. Dipu rong khilana hithi along ki rong khilan market committee atumsi kapang tir Japon linlo. Lasohut Ward Commissioner Rustam Togbi rong khilan rong asar budha teron lapen ongtung rong amikar sarmar sarpimaratum chitodunsi karko karphek pen hithi kapang tir ponlo. Halapu Kironi along ta adapor phai arphek otkrai pen Veskar Bianglong District Water and Sanitation Committee lapen Kironi Green Army Group atum patir PC School lo kacharli ausomar atum pen pangthirasay deng ponlo. Plastic polythene pavir nangji lapen longri longpat paklar pon nangji puhai hui alam the hang taramsi rada tumaphan kachirok tok asay pachethang pon. Dipu pen Sarjip Kathar Karbianglong Live. Bukajan Development Block pen Chapatir Piponsi Kechengsi Gram Sabha amay Balipathar BJP asay hemalong Sarupathar aparman may pedopon. VDC Chairman Riso Singh Narpen Kachepa hempu pon amaylong Aluhisar po aman pen Kachetong dun Karbianglong Autonomous Council EM Jagat Singh ingti Kachetong dun along Punaram Singh Nar Lukhiram rong pi pen chenglok kethekiding atung Chetong dun. Prek Jama Department pen Kachetong dun PHE SA Singh Timung Education Department pen IS Khorsing Tirang Lasonsi Handloom and Textile Department Electricity lapen kaprek a department atumta Chetong dun si mithang a department along nang kapali alam theirada tumaphan klardak pen than pachini dun rinti. Block pen kedeng ponji laki kewangji Surihinira ingkoi raisi aningkana phan ko PPC sai kedeng ponji ma bang swaputhak RD doklong alam the chithan chingwai pon. Karbianglong Autonomous Council EM Jagat Singh ingtita Education Department pen ko PP alesi chu en dun long mate ali chu en dun thekji aputhak klardak pen Kachetong dun rada thengnu lam the jai pon. Bukajan pen Ananteram Karbianglong Live. Kachetangklong Armu Okso Red Horns Division pen kapang tirasay kedeng lapen Chiroktok aseke pre achiklo niphai hini arni Surihini rakri sirkep Gandhi Jayanti Katalondon ahut Dipu pen kechenglok tebok teraya habar manja bukulia lapen sari hajana long klempon. Labangso kapang tirasay kedeng kilometer hiniajak kengpen dambomsi kapang tirasay kedeng bomahut rongarat thegdon longsi chirap cheto dun rinti. Manpeng chematha thesi saikam asaipu radasay klembang phuatum anparta penangan arpu kanghora tumta kam ke klem kapang tirasay kedeng along cheto dun. Labangso asay kedeng pon ke Jesemet Mahatma Gandhi akimang mate deadlong ri kaksamjin lapen kapang tirjirji aphansi klempon lo. Kapang thir puke hemar lo kicho kijun anparta barpi barso kedo adim chot kalisi rong supi ang kanganta kapang thir jirji aphan abang putinta arpudolopu thanpon. Preni phai hini arni rathur pakpen towar pisudin kar kokar phek keklempen anutinta kacharli ponji aphan ang thek peklangsi penap arni mate kebangji arni ansatame munit akereng a od adur kamatha kachelarpen longri kachingthur kang samjin ke theglongji aphan ningthe pon rinti. News Desk Report Karbianglong Live. Det angkang pialong aningkanwang det apo Mohandas Karamchand Gandhi amahang kethek arni mate Gandhi Jayanti Katalanalong Hamren Municipal Board angkang kapangthir pon edji aphan Hamren Municipal Board pen patir pi ponsi labangso asay kedeng along District Administration Law and Order Ajir Aroy mukak atirang pendanglok kiong dung asong atum chirap chitodun.
Ada porphai troksi pen hamren rong supiangkang karkok karphek anparta towar sudin plastik kevar hokjo doan humponsi gari pen akahilo kevar dam asai deng. Ong dung ari so atum ahok pet kapang thir asai ke dengalong amethang ahem pen nupak ku chewansi kepan kapang thai klem ponsi aliralon kido thekponlong. Ajiraroy mukak aterang penta bang ingkoi susi chitudun si kapang thir asai dengdun. Ingdeng pharoi sirap hokep kepleng Gandhi Jayanti katalandun along aman apeng chemat hathesi hamren rong supi sitame kangthir jirpen kido kethagdun longji aphan Veskar Bianglong DC Syed Isfakur Rahman ADC Anil Chandra Das Veskar Bianglong SP Mrinal Talukdar Additional SP Elina Teron P Hamren OC Dipendas OSD Sona Terang Atum Chetongdun Laso along Ajir Aroy Mukak Aterang Amaipu William Teron Sai Hem Rap Chunbang, Mirlin Phangchupi, Anparta Kong Chunbang Long Sing Timung Atung, Hamren Hithi Barim, Samson Sing Ing Tia Kumlin, Abiri Along Kam, Klempon, Bomahut, Ajiraroy Mukak Atirang, Kong Chunbang Long Sing Tok Bipen, Alam Thejai. Topini, Mahatma Gandhi, Ninkan Parusira Ninkan Hokep Kichok Amhang Tegani, Katalonani Pini Nitum, Tabangso, Ajiraroy Mukak Atirang Pen, Kardom Pajirigla. Lasi Pini Nilitum Ladak, Kaching Room Nangkok Labang Kalangla. Athe ilitum aphu ilitum Bharat adet sadhina palongpi ilitum aphu lo Mahatma Gandhi alangli amhang ke thegani pachiton nun si pini tadak hamren rong supiarat stame kapang thira sai deng kono tasila bangso long ilitum ajira roy muka katerang den stame kapang thira sai ke deng uni phani ilitum ke ongdung ladak armu bang ingkoi suse ilitum chetong nun lo Nasi nili hamren arab hanta nilitum ajira roy muka katerang pen tuning ring tum athema ilitum apir the yongsi ing thir jir pen doji pulongte anu tin akorte ing jir pen asar khusar kitame aning along doreb nangji je neta indut labangso apir the along inu sai kapang thir donji ku along dodu nangji labangso along hamren ariso jang upen danglok non thurove mi kunstame nethang apir the chupang thir edji ku anu tin ta aning dopo busineli hinpen ning chithepon Det apo Mahatma Gandhi amahang kethek arni det adang pi katalon pon along pacheton dun si buka janrong supiar lolong ta along kapang thir asai kedeng dun. Ada porphai narkep aporpen buka jan municipal board atum chepatir pi ponsi rong supiang kangarlo karkok kepang thir asai deng pon. Lapen anparta plastik pavir nangji lapen pangthir et nangji lapen armu kachjengta padupon. Halapu BJP Bukajan Blok Mandal Atumta Chingrumsi Methang Asai Hemalong Ingdeng Pharoi Sirap Hokep Gandhi Jayanti Mate Mahatma Gandhi Amhang ke Thekarni Amen Pen Mai Ing Nipon Lasonsi Kaprek Adim Alongta Talondun Lapen Pangthir Ponsi Mesen Pen Pachun Pon Bukajan Pen Ananterang Kerbiang Long Live Pinia Daba Birta Bangke Lapan Sikang Toniglo Dumithagmi Kardom